Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pali utenga apa umene ukupita kwa akazi onse achisilamu. Nkhani ya hijab pa sharia sitimakamba za mpango wokha, chifukwa ambiri mwa inu mukavala trouser ndi kuvala malaya othina uku mpango mukumayesa ngati kuti imeneyo ndi hijabu, kapena kuvala sketi yogwira thupi ndi kuvala mpango kumutu mukumaona ngati imene ndi hijabu, kapena kuvala chinthu chotaya thupi kumusiku koma kumtundaku makutu anu ndikumaonekera, mpango wanu mutaumanga ngati duku, imeneyo si hijabu, kapena chest chanu namaonekera, imeneyo si hijabu, kapena kuvala kamalaya kumtundaku kamene mikono yake ndi ya sefa, imeneyo si hijabu, kapena mwina kuvala chovala chimene chili dress lalitali koma logwira thupi, lokutira thupi kumusiku ndikukhalanso la sefa, imeneyo si hijabu, kapena kuvala chinthu chotaya thupi koma pa chiunopa ndikuchimanga ndi lamba, imeneyonso si hijabu. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam adapereka chenjezo kuchokera mu hadithi ya Abi Huraira kunena kuti nisaun, akazi, kasiyatun, oneka ngati avala, ariyatun, koma ali maliseche, mumilatun, iwowa amakhala akukakamira ku chinthu choyipa, akusochera, mailatun, ndipo iwo akusocheretsanso anzawo, iwo akusocheretsa amuna awo komanso akusocheretsa akazi anzawo. Chifukwa chani? Amuna awo akapita kunsika kukagula zovala, akagula chovala chimene akaziwo auza kuti mukandigulire chakuti, ndipo iwo akachivala chovala chimene chija akazi ena akachiona akumanena kuti chovala koma ndichiti ndi chimenecho, kutereku kuti hijabu yeniyeni akazi ambiri samayidziwa. Ndiye mtumiki sadatere pompo, akupitiriza kunena kuti ruusuhun, akazi amenewa kumitu kwawo kuku, ka asnimatil bukhti almaila, kumakhala chofufuma ngati mmene palili pansana pangamira chimene chimakhala chokwera chicha. Zimene akutanthauza pene pa mtumiki zonena kuti akavala mpango wawo amaumanga kumutu kungu, alibe tsitsi lambiri, ndamayikaso mpango wina mkatimo ndikubweretsa mpango wina pamwambapa kuti kumutu kukuzoneka chofufuma. Ndiye mtumiki wa Allah akuphwasula la yadukhulna aljanna, anthu amenewa sakalowa ku janna akazi amenewa, wala yajidna rihaha, ndipo sakalimva fungo la ku janna, wa inna rihaha, tsopano fungo la ku janna, la yujadu min masirati kadha wa kadha, limamveka pa mtunda wotalika motere, mtunda wake wautali kwa basi. Ndipo tikabwera mu Muwatta wa Imam Malik, mtumiki mpamene adatchula kutalika kwake, warihuha, ndipo fungo lake la kujanna, yujadu min masirati 500 sana, ndiwomveka mtunda wotalika zaka 500, 500 sana, zaka 500. Pamene patu zachidziwikire kuti akazi otera janna sakailowa. Ndipo tikamati mwamuna uyuyu ndi mwamuna adi ogwira ntchito yake pa khomo, timadziwira pakavalidwe ka ana ake akazi, pakavalidwe ka mkazi wake, pakavalidwe ka mayi ake, pakavalidwe ka azilongo ake. Ameneyo ndiye ndi mwamuna. Mwamuna asakhale ovuta kunja zinthu zopanda pake, mkazi wake makutu akuonekera kuno, chest chikuonekera, wavala zothina, ndikumanena kuti adawo ndovuta, kuvuta kwanji. Tiyeni tiwaunikire akaziwa kuti kavalidwe koyenera sikameneka. Inde ziwanyasa, mitima yawoyo sasangalatsidwa ndi zimenezi chifukwa azolowera zinthu zimene shaitani amazifuna. Ndipo musawalole kuti zilakolako zawozo zigwire ntchito kuposa malamulo a Mulungu subhanahu wa ta'ala.